Asian Justice and Rights, AJAR, konsidera partidu polítiku halo Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, hanesan boneka. Diretór AJAR José Luis Oliveira hato'o asuntu ne'e iha nia knaar fatin Farol, Dili, kuarta-feira loron 29 fulan Marsu tinan 2023. José Luis hato'o ida-ne'e liga ho militante husi partidu polítiku balun hala'o konsolidasaun hanesan fali halo atividade kampaña lori bandeira parpol nian halo movimentu iha Dili laran. Ne'e la'o yang em nome de consolidação, mas de facto sira halo kampaña. De facto sira halo kampaña. Nune'e tuir diretór AJAR, partidu polítiku iha kompeténsia halo regulamentu eleitorál, tanba daudaun ne'e órgaun eleitorál ninia lala'ok la tuir ona prinsípiu universál kona-ba independénsia orden eleitorál. Tanba iha lei eleitorál 2017 hasai kompeténsia CNE ba fali Konsellu Ministru, entaun Konsellu Ministru maka iha kompeténsia atu halo regulamentu kona-ba eleitorál nian. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.